hommikust. Oleme siis teel Pärnusse, täpsemalt siis Olevi juurde, et lähme vaatame, kuidas rakendused kiirelt valmivad ja kuidas me kala saame. Jõudsime Olevi juurde, käime Olevi juures sees korra läbi, ta sidus meile rakendused, värgid, särgid ära, et me saaksime edaspidi siis merel kohtuda, aga kõigepealt siis käime läbi ja kohtume merel. Olev näitab kohe ühe õnge ära. Ma näitan oma õnge. Jah, näitab. Võt, selline mäng. Selline mäng, väga hea. Ja need õnged on siis ise tehtud sulle? Ikka ise tehtud. Võt, et... Lant on ka ise tehtud. Vassa... Väga äge. Puha sõbe, ma ütlesin, et kuldamas on siin sees. Ämma kuldamas. Ja kõige ägedam on see, et neid Olev tuleb, näitab, kuidas neid õngesid ka teha üks päev. Et sellest tuleb eraldi õppiduba, eks? Jah, ma arvan küll, jah. Reedal on instrument. Jah, Reeda kontori. Murrame Reeda kontori siis. Just. Väga hea. Siis täna lähme uuesti sinna tagasi. Jah, sest teile ei saadud suurt midagi, nii et plaan on, kuri plaan on minna tagasi samasse kohta. Sealt otsima hakata. Laevateeni olid inimesed välja käinud, ei olnud midagi saanud. Oh, nii. Aga vaata need, kes sinna Tahkuranna poole läksid. Need said. Need kindlasti said. Igal juhul seal lehel oli, et üks mees sai. Kala on siis juurde. Kõik sätivad ennast ilusti kinni. Tola välja jah. Peasid kala saab, siis võin tola alla. Oot. Mis oot? Oot. Võtame siit päris, mis me lähime. Reet ikka oma tiiperiga. Kusures jumal tänatud, et meile vaatasin. Nüüd ma läksid istu. Kui juba juttu eilsest tuli, siis vaatame kiire pilgu ka sinna päeva. Ja enam elu sees pärkus. Sai metsikult kõnnitud, kuuritud. Ja tiiperdatud. Ja kogu aeg tühi auk. Ja lõpuks saime kolm väikest kala. Ja vahepeal tuleb vahe kokkuvõtte teha siis. Miljon auku ja vaadake meil. Päike pasib selle üle päikest kajumid. Jaa, et siit ilm on. Ei nagu kala ei saa, siis päikest ikka saab. Just. Aga ega me kohe alla ei anna. Aga päevad pole venna. Vaatame, kes täna läheb. Noh, jah, oli. Kas kiilustus? Suur enda. Vaba! Noh, pole tunnitud seda või. Ei teinki katki. Lossiplatsis läks küll. Katki? Jaa. Lõhkusin laste kelgu nii ära, et jõuda. See tähendab jõudsime kohale. See on väga hea. Hakkame vaata. Tead, selle peab väheks ümber tegema. Ta võtab ainult seal kirve, siis ta saab pealt panna. Ja siis... Siin on siis Olevi antud õng mulle. Siis juba hõbedane. Ja Reet vahetab enda kirvega kohe ära. Tule näiteks Reiu kandis. Kohe Olev puurib jälle. Jälle hakkab puurima. Määr ja vaatab, seal on see kandiline äär nagu üle. See tuleks sirgeks. Umerus ja selle kandil. Õige plekist kult. Ma olen mitudik ära kaotanud ise. Mitudik olen see ka leitud. Lähevad.
esimene tiipri auk, siis tuleb kohe üle vaadata. Sutame siin. Minu esimene kala on siis käes. Teine proovi auk ja tuli ilus suur mõlakas. Sain ka siis topelt. Ühe siis suust ja üks siis rääkis siia lõua vahele. Läheb täpselt samamoodi siis. Hetkel 5 tükki juba. Reeti oleme veel nulliga. Selle eest sai ta natuke eile. Ja olev, ma ei tea veel. Olen varsti teen sealt reportaa. Vaadake nüüd olevike saake. Siit suured juba, tal tuleb ketti lihtsalt. No, oleks ära ka. Vaata väike. Nüüd on mõllu saa. Sul jäi ikka korralikud mõlakad siin. Ma ei tea, kui ma augu peaksin tegelikult. Oi suur! Okei, ma näen. Noh, mida tükki sul tilkund on? Mul on 5. Siis... Suur parvi. Kas ma tahaks ka tulla siia siis? Sest mul on vaikseks jäänud. Saab tuua augud. Jah, okei. Piisab vahe nii suur. Jah, aga... Vaatame, kas midagi tu saad ka nüüd. Natukene siis kalaga veel siia uuta. Seda vähe veitsema. Siin juba meil on kogunenud siin. Vahepeal on jälle soone peal ja siis ta jälle haub. Reet on kuskil taga. Proovib uut kirvest. Üks kirves ei tööta. Täna töötab ainult hõbe kirves. Kuldset üldse ei taha. Mina saan ainult väiksin. Reet on mingi punane või kuldne või? Aga uuesti sisse ja siin ei ole midagi. Olevil on ka juba praktiliselt mõõdud täis tema enda jaoks. Saab pärast vaadata. Reet läks nüüd vana olevi augu peale. Hakkasime siin ära lõpetama. Kala on küll. Olevil on see kala veel peidus. Tal on nagu... Pärast vaatame, et teeme kiirema selle. Et mitte seda, et kala ei oleks, vaid me peame neid puhastama hakkama. Tunnine tööpäev kohe. Et vaatame kaldel oma kala asjad üles. No täna oli... Täna oli super lukki. Täna oli liiga rets. Liiga rets. Täna oli Elis tegija. Jess, keegi vähem tunnustab mind. See pärast palju video materjal polegi, et ma olen tegija. Kelku ei taha. Kohe võtan. Jah. Rema. Oi, oi. Rema toha. Nii. Mis? Ole meil on niimoodi kala, et ma ei taha nüüd näidata. Ei ole! No on ikka! Ega teile vähem juba! Come on, üksinda tõmbas niimoodi! No aga... Teisi rohkem pole vähem. See pole kala. Reet kaalu ei ole ka siis või? Ei ole. Huvi pärast. See siin kaalub, kui kaalu ei ole. Ega siis ei kaalugi. Oli see vast raidne. Ei, väga hea. Ma ka. See on ikka korralik mõlakas. Osad on ikka siuksed mõlakad, et need ei saanud august ülesegi. Ja sellega seoses lähevad suured lähevad fileeks ja väiksed lähevad suitsu. Sellest tuleb ka veel eraldi. Koka rubriigi
video. Oi, ole ju tuli kohe appi, muidu ma ei jääkski neid panema. See reit on ikka päris rakke. No ma räägin, see ka siin riise on täna tegija. Jaa. Teist korda kalan. Korralik. Ei korralik. Ja me olime lühikest tuleda, vaata. Aja küll. Seda võib tead, kuidas öelda või. No. Blondiinidel veab. Me oleme siis Pärnu jõe peal, tulime korraks vaatama ilmastiku olusi. Olev tegi meile väikse näite, kuhu tulla, et Reet tahab oma suurt tsehhi kombainid katsetada, siis kuugile siia kanti me tuleme, aga siis saame suitsetada ahvenaid. Nüüd vähemalt ila jookseb ja plaanid on head, aga kas aitab ka midagi? Ma pean kõik idevasse tulema, suitsetada. Tuli mustma. Teid valmistub juba suveks või? Nüüd on need õnge hoidjad nii palju kui sa tahad. Aga need on need krokodillid või? See ei ole päris krokodill, aga see on nagu sama. Neid krokodilli jõnges või vaata. Ma võtan selle küll ära, see on 2,1 meetrit. Tonkatan. 2,4 parem. See metallist. Ja vaat need metallist asjad ongi kõige parem. Ta on nagu raske, aga kuna ta on tonka, vaata sa ei tee tema. Sa ei pea teda käes kogu. Selle ma võtan jõnges. Ja need on täpselt enam taolised nagu need krokodillid. Jah. Sisulist. Igates me tulime see asja vast siidust. Jah, aga ma võtan. Aga lahkuma õngega. Jah. Suurt haugi tõmmata välja. Igasugused asju vaja, siis soodus müük või? Te valmistus. Ta väskab nii palju raha enne ära, kui ühte kalakest kätte saada. Jaa. Siin on nagu teeder. Siin on matõlli. See on siis jõe peale minekuks, see Reet valmistab siin kõvast ennast. Näed vimma kuks. Need on võvimu jooks jõuda. Number 4, number 6, number 5 on veel parem. Neid mul on ka. Saaki koguneb. Meil on vaja... Kui landi ostate, kui vahetate konksu, siis võtke neid. Nagu heitud market. Oh, need on kõige paremad konksust. Nad ei nürine kiiresti. Mind alati tõmbab millegi pärast nende asjade poole sinna. Ühesõnaga sõidame tagasi koju, Olevi panime maha ja nüüd on ainult kala... Nüüd tuleb rappima minna. Rappima, jah. Et seda ma ilmselt juba jõudsin öelda, et... Otsate. Et siis kõik kokarubriik tuleb nädala lõppu rohkem, et... Aga hetkel jääme meie julmalt rahul olevad... Siis kui me esimesel päeval käisime, me ei saanud mitte midagi ja nüüd... Me saame esimesel päeval kolm, teised ei saanud mitte midagi. No okei, jah, et seda võib netist ka vaadata, et kõik kirjutama siit, et peaaegu kala üldse liikubki. Aga täna, no... Olevad tehtud landid töötavad. Aga näeme siis järgmises videos ja püüti kala.